Ламаз. Хьо вала а волуш ламаз ма диталахь, сан хьоме кӀант. Сан хьомениг, цу КаӀбатан Делаца чӀагӀо йо ас. Кхин кӀелхьарвалар ма дац хьуна хӀокху питанашах, ламазций бен. И ламаз ахь лардарций бен, шен хан чохь, хьайн ницкъ кхочу барамехь и ламаз АллахӀан хьаста а велла деш, цуьнан арканаш, ваджибаш, суннаташ лардарехь къахьегалахь. Ларде ламазаш а, юккъара ламаз а, дӀахӀитта Далла муьтӀахь хила. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла хета шуна, шух цхьанний уьйтӀахула вахьадоьдуш долу хин татолчохь, хӀора дийнахь пхоьзза луьйчуш и хилча, цунна тӀехь мо дуьйсур ярий, дера яцара, хӀай Дела, аьлча, элира цара. Иштта ду цу пхи ламазан масал, элира элчано, Дала цаьрца къинош дӀадоху. Дала цаьрца къиношах дӀацӀанво. Кхечу хьадисехь боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀахь ламаз эцна, тӀаккха АллахӀан хӀусамашах цхьана хӀусаме ваха араваьллачунна, Дала шена тӀедиллина долу фарзнашах цхьа фарз кхочушдан. Цо боккхуш болу цхьана когаца цхьа къа дӀадойуш ду цунна, важа ког баьккхича цхьана даржехь лекхавоккхуш ву и. Ламазан собар деш, и мел ву цу ламазехь лаьтташ санна лорур ву и. Маликаш хир ду Деле цунна доӀа деш, совца а ца совцуш цара олу: «Я АллахӀ, гечдехьа цунна! Я АллахӀ, къинхетам бехьа цунах!» Ламазан собар деш и мел ву цу ламазехь лаьтташ санна лорур ву и.